Ял ҫыннисен ӗмӗчӗсем пурнӑҫа кӗрсе пыраҫҫӗ. Республика кунне халалласа Улатӑр районӗнче фельдшерпа акушер пункчӗ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех тепӗр медицина учреждени тӗпрен юсанӑ хыҫҫӑн уҫӑлӗ. Малашне Ичикс тата Кивӗ Эйпеҫ салисенче пурӑнакансен сывлӑхне сыхлама мӗнле майсем пулаҫҫӗ, Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Ичиксри ҫӗнӗ модульлӗ пункт хатӗр тесен те юрать. Кунта ҫуркуннеренпе ӗнтӗ ӗҫ шӑв-шавӗ тӑрать. Ҫурта икӗ уйӑх каялла хӑпартма тытӑннӑ. Халӗ ытларах пайне туса пӗтернӗ, тӑррине витнӗ, чӳречисене лартнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра тул енчен сайдингпа витмелле, йӗри-тавра тирпей-илем кӗртмелле. Унтан медицина хатӗрӗсемпе сӗтел-пукан вырнаҫтарасси ҫеҫ юлать. Сиплев учрежденийӗнче 200 ытла ҫын сывлӑхне асӑрхаса тӑрӗҫ. Дмитрий Сераштанов фельдшера ку тӑрӑхра пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Вӑл Чӑваш Ене темиҫе ҫул каялла Тамбов облаҫӗнчен куҫса килнӗ. Ӑна малтан кунтан темиҫе ҫухрӑмра вырнаҫнӑ Сурский Майдан салинчи медпункта ӗҫлеме янӑ. Малашне тухтӑрӑн ӗҫ хушӑнӗ. Вӑл графикпе харӑсах икӗ ялти пациентсене йышӑнма пуҫлӗ. Пурӗ тӑватҫӗре яхӑн ҫын. Вӗсенчен ытларахӑшӗ тивӗҫлӗ канӑва тухнисем. Йывӑр лару-тӑрура фельдшера Улатӑрти ӗҫтешсем пулӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ медпункта шыв, ӑшӑ, канализаци кӗртнӗ. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа тивӗҫтерни те тухтӑр ӗҫне ҫӑмӑллатӗ. Ҫакӑ ҫынсен сывлӑхне тӗплӗнрех тӗрӗслеме, районти врачсенчен сӗнӳ-канаш илме пулӑшӗ. Чӑваш Енре 2013 ҫултанпа 179 ФАП хӑпартнӑ. Ичик салинчи 180-мӗш пулӗ. Кивӗ Эйпеҫре те пӗтӗмӗшле практика врачӗн офисӗ ырӑ енне улшӑнӗ. Кунта иккӗмӗш уйӑх хӗрӳ ӗҫ пырать. Ҫирӗмӗш ӗмӗрӗн ҫитмӗлмӗш ҫулӗсенче вӑл больница шутланнӑ, каярах фельдшерпа акушер пункчӗ пулнӑ. 2003-мӗш ҫулта вара амбулатори уйрӑмӗ туса хунӑ. Утсем пирӗн, конечно, пулман. Пирӗн пусӑ кӑна пулса. Пусӑпа неудобство пулнӑ, конечно, пирӗн питӗ нумай. Йӑтмалла, нумала. Халь пулать канализаци, конечно, обязательно пулать. Пусӑ турӗҫ чавса ултӑ метрлӑ япала. Ултӑ метртан кунта халь кӗртеҫҫӗ, кӗртреҫҫӗ мӗн ӗнтӗ шыв. Халӗ шыв ӗнтӗ шалта. Шалта пулать. Ӑсса ҫӳреме пӗр. Ҫӑвӑнмалли тоже кунтах, туалетсем тоже кунтах пулаҫҫӗ. Тухса ҫӳреме больнойсене пире пациентсене тухса ҫӳреме тоже кансӗрччӗ. Ҫурт халӗ шалтан та, тултан та тӗпрен улшӑннӑ. Малашне регистратурӑпа кабинетсем ҫӗнӗлле ӗҫлеме тытӑнӗҫ. Йӑлтах пациентсене меллӗ пултӑр тесе. Ну, мебельсем ҫӗннисем, шкафсем ҫӗннисем пулать. Ну, глюкометр еще пулать. Ну, вот как, как кунта гараж турӗҫ пирӗн, ҫӗнӗ гараж. Ну, гараж тунӑ ятпа машин та кӗтсе илесшӗн кайӑпӑр хӑҫан та пулсан. Параҫ пуль тетпӗр. Ку офисра Кивӗ Эйпеҫпе пӗрлех Паснапуҫра пурӑнакансене йышӑнаҫҫӗ. Юсав кал-кал пырсан ҫӗнелнӗ амбулатори уйрӑмне Улатӑрсем утӑ уйӑхӗнче кӗтсе илӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Татьяна Иванова, Семен Антонов.